volk dya. Alle rassen zijn hier. Omdat un alamala abi wan gemeenschappelijk probleem. A koers e kiri un alamala, zelfs a handelaar abi probleem. A man san e meki a moni na mi tapu srefi abi probleem, want a no e seri, mi no abi a moni fu go bai. Chan, Chan, mi e bari yu. Family and friends. Tapu en. Change a systeem. Leki fa un de dya, a sani e kostu muiti tu fu hori sma ondro bedwang, kon un taki en so. Maar disi na omeni dei un de kba, èn a gersi leki kondre kari fu president nanga den vertegenwoordiger kon luku san e gebeur. Ma leki fa mi de a krefu mi ati, mi e sidon mi e denki. Unu kondig aan vreedzaam protest. Ma kondre e pina. Èn vanuit mi frantwortu tu, mi wroko, want efu mi no wroko mi no nyan tu. Mi denki taki wi o skoi facet now. San wi o du, unu propageer vreedzaam, toch? Èn dan mi denki taki, John Batra Watra. Suriname, un ben taki vreedzaam, ma dan kande mi mus wasi mi anu ini onschuld fu san o psa baka disi. Takru kari, kari takru piki. Ala tra regering san e kon o du a sem sani nanga yu. Èn a mus tapu, èn daarom un taki a sani na nu of nooit. Èn na dati. Yu sabi san mi e frede, mi no tapu dati un mus go du, un arki mi bun. Yu sabi san mi e frede, ala den man ini a regering toch. Mi o taki san gewoon fa mi wani taki. Yu si a stronterij di wi e meki. Dadelijk wi o meki a volk verhit so gevaarlijk. Dadelijk, mi no taki un mus go du, un arki mi. Dadelijk wi o meki a volk verhit zodanig tak' wan mamanten gewoon wi o poti na un ede tak' un go na wroko. Dan wi o kon si tak' ala den sani tapu san un ben sidon, den computer baka san un ben wroko, na as. En ik zeg niet dat jullie dat moeten gaan doen. Omdat efu un du dati, dan wi e strefu soso. Want yu no man broko wan sani omdat yu no man nyan. Ma dan a moni san yu e suku fu man nyan, wi o abi fu gebruik fu bow den sani op baka. Èn leki brandweerman, efu mi bo roep un op fu du den sortu sani dati, dan is het onverantwoordelijk. Dan mi kan trowe mi uniform tu. Ya? Dus we houden het vreedzaam, zolang als mogelijk. Ma mi no kori yere, mi no kari basi yere. Ma no towci, ma mi o taigi un piri borsu tak' a libi e kwinsi un mars yere. Èn efu yu wani seni wan signaal go na lanti, dan buitenland, dan den man e tapu den wagi na strati, dan den e gweli den. Mi no taki dati un mus du en. Want wi e si tak' ondanks un kon na strati, a no e seki den. Ondanks wi e kon, wi e taki kon taki, a no e seki den. Mi no taki dati un mus du en. Ma a atibron e kren dei nanga dei, want un tnapu ini a faya son, wi e waka, wi e protesteer. Brandstofprijs e opo, den prijs na wenkri e opo, sma no abi noti fu nyan. Wi e kon fu kondre kon yere unu, ma no wan man no e kon. Ghetto commissaris, ghetto commissaris. Un aksi a president, fosi un bigin e taki nanga yu. Eén, drai a kruke tori na Sabaku nanga fa a tra project nen, Kronenburg terug. Twee, un aksi yu, puru den functie na yu brada anu, want a sani a no wan familiebedrijf. Èn drie, un aksi yu, Puru den functie na yu frow anu, want leki fa mi dya, mi frow no e feni wroko fu di mi de a skowtu. Te mi frow wani feni wan wroko, dan a e solliciteer. Èn yu ben leg unu uit tak' te yu o keki a tiri abra a kondre, dan yu o bigin e sorgu tak' first lady en wroko bo de, tak' a bo wuif go a sma. Maar ala dati na kori yu kori unu. Èn efu yu drai den dri sani dati, a no wan genoegen yu e du unu. Je hebt gewoon gedaan wat je beloofd hebt. Dus a enige sani san wi e aksi yu, na tak' yu mus du san yu ben beloof bijna 3 jaar geleden kba. Het zijn dingen die je 2 jaar geleden al had moeten doen, maar yu no du den sani. Èn a enige sani san wi e aksi yu, yu mus du den sani now. Tyanelei, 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 no meki a kon kori wan dyen, tyanelei. A sani na Coronie doro dya, omdat un lai probleem. 2 jaar langa noiti a regering luku unu, yu mus sabi. A sani na un kon dya fu join den yonguwan, omdat a e kwinsi un. Towtyi taki a siki e kwinsi un. Recept yu mus go teki dresi, dresi no e de a Coronie. Den pasi. Wan lo sani e kwinsi unu, meki un teki tide tak' un e kon join. Èn baka tide, dan happening o bigin, want un abi a sroto fu a Sranan. Un o lama heri kondre. Èn dati wani taki te alisi no kon, wan wiki langa a foto no span. Leki fa a taki tai un bere, dan un o tai en, ma un o sori en taki geen cocaïne voorbij, geen rijst voorbij, niks voorbij. A sani na un o sori en taki un e lama pasi. Pupa of fa a nen, un o sori taki efu Chan na yu man, un o lama cocaïne fu yu tu. A sani na yes man. Chan, mi o taigi yu eerlijk, mi mag kari yu Chan, want yu kan o san mi kon tai business. Clarence, no, un no frede. A man kon na oso na mi kon tai business nanga mi. Yu kon tai Marcus project nanga mi. Yu kon pran Marcus na oso na mi. Èn mi o taigi yu wan sani. No deal. No deal. Un no deal. Omdat ala san yu taki ini mi dyari, bewijs de. Ala san yu taigi a volk, bewijs de. Èn yu sabi san e hati mi? Chan, yu e lei, boi. President, mi e aksi, saka a ego, saka a trots. We zijn hier voor het algemeen doel. Laat ons niet langer op straat blijven komen. Laten we aan tafel gaan. Laten we dit land echt helemaal op orde stellen. Uw richting is niet effectief. Uw richting is niet wat wij willen. U moet luisteren naar het volk, president. Meki un go na tafra. Mi e span fu verhaaltje san un kon dya ala dei un e kon taki taki. Mi de precies wan wiki na un baka. Wan wiki langa mi e waka na un baka. Un e go a plein, un e go so, un e go so. Ma mi o taigi mi ede weri, a sani san mi wani yere, mi no e yere ete. Vrede, wan vrede proces, wan protest, un e waka nomo. Ma san mus san moro fara, want den man disi no e yere. Tide mamanten mi e luku wan sani VP. A man taki, ABOP no mus kon a strati, VHP no mus kon a strati, in feite no wan man no mus kon a strati. Mi o taigi wan sani, Srananman, kon kastra sani, a sani kon bigin e weri mi ede kba. Elen nanga Gentle, den man dati mi no arki moro san un e taki vrede sani yere. Want mi si taki den man tranga yesi. Èn mi o taigi wan sani, mi knap, mi sabi san mi e taki, èn mi knap baka san mi e taki. Efu den man no wani yere, den man no wani nanga safri, nanga tranga, den man o sabi now san o psa. Den man o sabi san o psa now yere. Bravo. Wi ben tyari gwe ini den ingi dorpu. 2015 of 14, mi nanga gwe ini den ingi dorpu, wi e waka. Wi e hori a volk mi voor de gek nanga grondenrechten vraagstuk. Èn Bravo, a no yu wawan. Te mi o taki wan sani, mi e taki en direct. A vorige regering ook tu. Den man bigin na wan grondenrechten vraagstuk. Taki den man o yepi den ingi nanga den Marron brada. Mi si wantu man knapu drape, parmeser den mati fu mi. Den man knapu drape. Te mi e faya, mi e faya ala man direct. Di un go ini den dorpu, un beloof grondenrechten vraagstuk, un dini en dati DNA dya. Ma un no poti en tapu agenda. Un de drape, un no poti en tapu a agenda, ma un dini en drape. Nownow wan nyun wan dini en baka, den man corrigeer wan lo sani. Ma solanga unu abi goudconcessie, zandconcessie, gowtu concessie ini den gebied fu inheemse nanga marron gebied, noiti a grondenrechten o seti. Èn dati un sabi, wi e hori a volk mi voor de gek. Èn mi o taigi un wan sani, a sani o kasten now. Want un de bezig e vergader nanga den man taki no wan man no e kon gi un 6 fu 9 moro. A ten dati psa kba. Trafu e bari ini assemblee, grondenrechten vraagstuk o seti. Ma ala man sabi taki na wan probleem. Omdat den man abi concessie drape ini den gebied fu unu. Neks no man seti. Te ini un baka oso den man e kon teki sani, èn un no man taki neks. Èn te un wani taki wan sani, den man e seni RBT kon na unu. Èn na san dati un no teki moro. Brada, mi no de fu waka tu wiki of wan mun langa na un baka fu kon arki sprookje san den man taki dape nanga san den man taki drape. Mi wani sabi san o psa now. Want mi weri kba heri wiki, nownow angri e kiri mi. Luku te pe mi waka. Heri foto. Angri e kiri mi, mi wani yere san o psa now, anders a sani o kaster. Mi e bigin melde unu. Ook toen mi protesteer vreedzaam fu gi a regering wan signaal. Mi du en wan wiki langa fu gi den man a sign tak' arki a volk. Den man kori un, den man no arki a volk. Dus bij deze zeg ik ook, ik was mijn handen in onschuld. Ik ben niet verantwoordelijk voor wat hierna zal gebeuren. Alstublieft. President, vicepresident, Nationale Assemblee en alle invloedrijke mensen. We hebben het tot hier gebracht. Maar ik zeg u, ik was ook mijn handen in onschuld. Organic Movement was hun handen in onschuld.